Değil mi anne? Evet teyzeciğim, zıplayan slime yapıyoruz bugün. Şimdi yapalım mı? Başlayalım mı? Ben başlayalım ama önce arkadaşlara malzemeleri söyle. Yapıştırıcımız. Yapıştırıcı, boraks su. Evet. Tıraş köpüğü de olabilir. Evet, eğer boraksın suyu çok koyarsanız içerisine birazcık tıraş köpüğü koyduğunuzda slime'ınızı yumuşatabilirsiniz. Evet. Başlayalım. Hadi bakalım, dök bakalım. Hangi renkli o Ela? Pembe. Fuşya. Fuşya pembesi. Evet. Fuşya pembesi. Onu da ben. Sen ne renk yapacaksın Can? Ben de kırmızı yapacağım. Tamam. Hani mavi yapacak? Bu arada bizim daha önceki yaptığımız slime'lar da burada. Evet. Gayet yumuşak ve zıp zıp bir slime Senin yaptık. hangi renk? Senin kırmızı. Değil mi? O daha böyle açık turuncuya benziyor sanki. Evet. Ben arkadaşlar turuncu mudur nedir demiştim ya. Ela seninki vişne suyu gibi o. Renkleri. Bence karıştırmayalım. Daha yeni karıştırmıştık. Şimdi karıştırmayalım. En son yine yaparız, olur mu? Bu sefer de karışık renklerle yaparız. Önce birazcık karıştırıyoruz. Arkadaşlar bunu yapabilmek için boraksı suyu çok küçük küçük dökmemiz lazım ve çok karıştırmamız lazım. Onun için video biraz uzun olabilir. Biz aralarda keseceğiz. Evet. Kesebiliriz. En son halini yine size göstereceğiz. En son tıraş köpüğü. Küçük küçük döküyoruz. Hayır. Şimdi ben sadece bir tatlı kaşığı döktüm. Bunu iyice yedirip ondan sonra tekrar dökeceğiz. Zaten hemen boraks gelen yer böyle katı bir şekilde olmaya başladı. Onun için bunu yedirmemiz lazım. Anne bak. Pofuduk slime. Evet. Bunu yaparken birazcık elleriniz yorulacak. Ama sonunda çok güzel bir slime ulaşacaksınız. Sen boraks koymadın mı? Nasıl yapacaksın? Ben hapsıydım. Karıştırıyorum. Şunu dökeceğim arkadaşlar. Ben normal su dökeceğim. Muhammedcan da farklı bir şey yapıyor. Önce normal su döküyor. Daha sonrasında borakslı su ekleyecek. Şimdi yapalım. Bakalım hangimizinki daha güzel olacak. Geldim arkadaşlar. Ama bunu hızlı hızlı karıştırmamız gerekiyor ya. Ben karıştırayım, sen en son bunu oyna, olur mu? Evet arkadaşlar. Şimdi döküyoruz. Rengi çok güzel oluyor arkadaşlar. Sonra mavi. Eğer siz boraks bulamazsanız, evde sıvı deterjanınız varsa direkt yapıştırıcının içine onu da döküp karıştırabilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Mesela pervol. Evet, pervol olabilir. Bu hiç oynanılmayacak bir slime oldu arkadaşlar. Evet, Ela onu biraz fazla boraksladı. Ve tıraş köpüğünü de çok sıktı. Evet. Hem de yaparken sıkmaktı. Biraz sıktım. Oo, Anne buz parçası yap. Buz parçaları oldu bence de bundan. Evet. Buz parçası yap hadi. Çok güzel. Hadi anne. Gerçekten zıplıyor ama bunlar. Bak bırakıyorum, hop zıpladı. bakın şöyle birazcık görebilirsiniz. Çok koyarsanız birden çok katı olur. Aynı böyle Ela'nınki gibi. Katı bir slime elde edersiniz. Onu da biraz zor oynarsınız. Oynayamazsınız, böyle buz parçası yaparsınız arkadaşlar. Bunu yapmanın sırrı az az koyup çok karıştırmakta. Evet. Değil mi? Yani güzel ama çok katı. İstediğimiz kıvamda değil, oynayamayız. Evet. Sadece uzatamayız böyle. Böyle. Bu da güzel. Ben de... Bu çok güzel oldu. Bakayım ona. Bakın slime'ımız toplanmaya başladı. Bunu şimdi yine iyice yedireceğiz. Daha sonra tekrar biraz daha boraksı su kullanacağız. Ben şimdi hemen mavi yapmak istiyorum. Mor yapmak istiyorum. Sarı yapmak istiyorum. Kırmızı yapmak istiyorum. Renklerden yapalım. Olur.
Ama önce kollarımızı dinlendirmemiz lazım. Çünkü çok yorucu. O zaman diğer kollara. Bak gördün mü? Seninki ne durumda Can? Ben de ya rengi Evet. çok güzel anne. Evet. Seninki turuncu ol Bu yani. arada buna anne dediğine bakmayın. Aslında teyzesi. Evet. Teyze demek ne demek Leyla? Annesi. Evet, onun içinde Diyorum ama düşecektim. Ama düşecektim. Gidiyorum ben. eğer yanınızda çok kuvvetli, kaslı birileri varsa lütfen bu işi ona yaptırın. Çünkü gerçekten çok yorucu. De getirebiliriz ama şimdi değil. Bittikten sonra. Bakın artık kaşığımıza da yapışmıyor slime'ımız. Artık oynanıyor mu? Biraz daha bakacağız oynanacak mı, oynanmayacak mı? Şimdi bakalım. Şimdi artık bunu buraya dökelim mi? Önce şurayı temizleyelim. Kısa bir reklam arasından sonra yine sizlerleyiz. Yalnız ben yaptım, sen hala devam ediyorsun. Çünkü karıştırmadım. Benimki de oldu. Bakalım belki yapışmayacak olur. Dur. Bir saniye. Bakın. Anneciğim şimdi tıraş. Gayet açılan, yumuşak bir slime elde ettik. Evet. Şimdi Gördün mü? bunu. Oo, çok fazla. Hayır, gerek yok. Bu Yok. zaten yumuşak şu anda. Onu hiç koymayalım. Bunu istiyorum. Sana vereyim o zaman ben. O zaman sana vereyim ben. Pinokyo'yla. Tamam teyzeciğim. Evet. Bence bir videonun daha sonuna geldik. Her yerimiz tıraş köpüğü oldu. Ya slime'ımız çok güzel oldu. Neden slime'la oynamıyorsun da benimle oynuyorsun? Ya ben de. Bakın gördünüz mü? Artık hiç elimize yapışmıyor slime'ımız. Yani zaten şu anda bu pufuduk bir slime ama Ela hala bunu pufuduk yapmak için tıraş köpüğü yapıyor her yerimizi. Beni de teyzeciğim slime'ını yapman lazım. Biz artık banyoya gidiyoruz. Sizler de yapın. Bize yorumlarınızı yazın. Hoşça kalın. Açıklarız.